Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Эрзянь глаголтнэ смустень коряс совавтовить колмо кужос. Ёнксонь, апак прядо тевдеемань, ашолдомс, аштемс, вечкемс, виздемс, неемс, ризнэмс, сэредемс, улемс ды лиятне. Полавтомань, апак прядо ды прядозь тевдеемань. Ветямс, куземс, кучомс, ливтемс, максомс, нолдамс, прамс, уемс, ярсамс ды лиятне. Прядомань, прядозь тевдеемань. Велявтомс, колемс, лисемс, новолемс, пачкодемс, соламс, таргоземс ды лиятне. Сёксесь теке ледстни ломантненень, весементь ули эсь шказо, весементь ули пезэ. Ули киньгак, мезентькак ули кодамояк объектэзэ. Те валрисьмесэнть улемс глаголось ашти неень шкань формасо ули, невти апак прядо тевдеема ды улемачинь смусть, ёнкс, кона веши генитивень субъект, весементь, ды объект, шка, пе, азорксчинь полавтнемасо, шказо, пезэ. Кудынесь аштесь овсе латко чиресэ, чаво таркасо, сятко. Аштесь, ульнесь вейке кодамояк таркасо. Те валрисьмесэнть аштемс ютазь формасо аштемачинь глаголось невти апак прядо ёнксонь смусть. Сон эрси неень ды ютазь форматнесэ: ашти, аштесь, аштиль. Пандочамась ансяк эмежнень, эмежесь лембе вечки, пандочамась ашти чинть каршо, сятко. Ашти ули косояк, кодамояк таркасо. Те валрисьмесэнть аштемс, аштемачинь неень шкань формасо глаголось невти ёнксонь апак прядо смусть. Сон эрси неень ды ютазь шкань форматнесэ ашти, аштесь, аштиль, сыця шкань стакалгавтозь формасо карми аштеме. А стяко эрзятне кортнекшнить, Кизэнь чись теле анды. Сятко. Андомс, анокстамс сыця шкань улемачинтень. Те валрисьмесэнть андомс глаголось ашти неень шкань формасо, анды, невти апак прядо улемачинь анокстамонь смусть. Зярдо лоподсть, Охонь ушодокшнось тошкамо Парамоннэнь. Монсь аля неидизь весть вирьсэ палсемстэ. Неемс, редямс киньгак эсь сельмтнесэ. Те валрисьмесэнть неемс глаголось ашти ютазь шкань объект марто формасо, неидизь, невти апак прядо неемань смусть. Кона пелев иля велявто, икелеть Рав-Жолды потмаксстомо отьма. Кузьма Абрамов. Рав-Жолдомс, неявомс раужо тюссо. Те валрисьмесэнть Рав-Жолды глаголось ашти неень шкань формасо. Невти апак прядо ёнкс, неявомс раужо тюссо. Вирев куйсь ашназа качамо. Михаил Брыжинский. Раужо сельмензэ Зинань чополгадсть, сельмечиртне кепедевсть, куйсть конянтень. Кузьма Абрамов. Васенце валрисьмесэнть куземс глаголось невти апак прядо тевдеема, омбоцесэнть прядозь. Те процессэнь, полавтнемань смустень глагол. Сон эрзянь кельсэ свал кавто видэнь. Телесь ульнесь аволь якшамо. Сень кисэ лов прась пек ламо. Радаев. Састыне прась лов. Никуларкай. Васенце валрисьмесэнть прамс глаголось невти апак прядо тевдеема, омбоцесэнть прядозь. Те процессэнь полавтнемань смустень глагол, сон эрзянь кельсэ свал кавто видэнь. Те шкастонть косто а косто чийсь Сёмкин Миша ды кучкордызе пряканть, Кузьма Абрамов. Чии сон Серёга, а мари моданть пильгензэ алдо, аволи кедьсэнзэ. Мартынов. Васенце валрисьмесэнть чиемс глаголось невти апак прядо тевдеема, омбоцесэнть прядозь. Те процессэнь полавтнемань смустень глагол, сон эрзянь кельсэ свал кавто видэнь. Чись прок ваясь менелентень ды тосто пиди струясонзо. Раптанов. Ваямс, ёмамс пертьпельксэнтень, човорявомс сонзэ марто. Те валрисьмесэнть ваямс ютазь шкань формасо глаголось невти прядозь тевдеемань результативной смусть. Сон эрси сыця ды ютазь шкань форматнесэ: ваи, ваясь. Захаронь варштавксозо нолажтсь тейтеренть алкине ды эчкине рунгова. Кузьма Абрамов. Нолаштомс, ютавтомс варштавкс киньгак, мезеньгак ланга. Те валрисьмесэнть нолаштомс ютазь шкань формасо глаголось невти прядозь тевдеемань результативной смусть. Сон эрси сыця ды ютазь шкань форматнесэ нолашты, нолаштсь. Иван Егорыч сыргойсь, валгсь каштомлангсто, тонгинзе лембе кемензэ ды лиссь ушов. Михаил Брыжинский. Сыргоземс, стямс удомадо мейле. Те валрисьмесэнть сыргоземс ютазь шкань формасо глаголось невти прядозь тевдеемань результативной смусть. Сон эрси сыця ды ютазь шкань форматнесэ сыргози, сыргойсь. Иван пачкодсь кудов. Туемстэнзэ низэ кадновсь пешксесэ. Самозонзо чачсь цёра. Евсевьев. Пачкодемс самс ковгак, костояк. Чачомс, уставамс эрямо. Те валрисьмесэнть пачкодемс чачомс ютазь шкань формасо глаголтнэ невтить прядозь тевдеемань результативной смусть. Сынь эрсить сыця ды ютазь шкань форматнесэ. Вастомазонок.